Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 22 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Europe Unionor aros Bormar military saf dibar Rohingyare modot goríbar. Amerika Iran lorair perecanit Lebnanor lorair hámla. Iranor aros Bangladecor hókumotore Rohingyare noiya zaga dibar. Bormar military hámla decóttu luksán ói, UN or perecan. Raciar hókumotor toiyari Ukrainore hámla goríbar. Malaysiar fulicor hátot bekanuni manúic gireftar. Bangladec Prime Ministeror sófor China, Malaysia. Aijjar hóboror húlasa. Europe Unionor President Michel Leyenor hókumotor daittor hottún, UN or ambassador or hottún Bormar military ókkolore hátiyarore no besibolla de, Bormar militaryre saf dibolla de, ASEAN decor bútore solodde Bormar perecanir mamalare hól gorí zaibolla dorhás goijjé de, yiánor fúañti óna Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 10 lakor uore foijjonto fori asé de, e Rohingya ókkolore nizor decor modde hefazoti intezam de Rohingyar monsomaik nizor decót wafes zai faribálla modot gorí zaibolla dorhás goijjé de, yiánor fúañti óna Rohingyar uore genocide goijjé de mamala ziyán niki ICJ, International Court of Justice or modde solodde mamala yiánor uore sóiyi bisarore faibolla de OIC de, ASEAN de, UN de, international daittor hottún zoldi Rohingyar mamalare hól gorí zaibolla de modot goríbolla dorhás goijjé de, yiánor fúañti óna Bormar military or hottún Bormar decóttu de Rohingyar uore lagatar modde zulum gorí aiyé de héndilla militaryre saf dibolla de ar military loi totaluk no goríbolla de Bormar militaryre hátiyar besa bon goríbolla aziya European Unionor Councilor daittor hottún dorhás goijjé, aró fúañti Rohingyare modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de ei report. Amerikar de Iranor bútore solodde lorair mamalare cántir torof deal gorí zaibolla buli Switzerlandor modde sófor goijjé de ibár modde Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif de, héndilla Qataror hókumotor Foreign Minister de, Prime Minister de, héndilla Amerikanor President Donald Trumpor hókumotor dui nombor Vice President loiyóna mocora goijjé de, yiánor fúañti óna mumkin cánti boni aibálla buli Pakistane kucíc goijjé de, yiánor uore Amerikar torfóttun beca beci kúcir de cúkuriya gán adai goijjé de, yiánor fúañti óna ehónor thaimot President Donald Trumpor torfóttun Iranor hókumotor daitto ókkolore dómki diya óiyer sairgán mamalar zoriya, ziín niki héndilla nuclear mamala de, Hormuz doriya de, héndilla sanction de, héndilla decor hefazoti intezam de, Lebnanor uore perecani solodde mamala inor uore Iranor de Amerikanor hókumot loiyóna barabari solodde yiánore thándar torof hól goríbolla de mumkin Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Lebnanor uore lagatar modde hámla gorí zadde óile mumkin mamala inore no rokedde óile Hezbollar daittor hottún hámla goríbo de, yiánor fúañti óna Iranor de Amerikar dormiyanor modde lorai bon goríbolla razi robbot goijjé de híinore mumkin wafes bon gorí félaibo buli yó Iranor hókumotor hotá hoiyé zimmadar torfóttun Amerikar hókumotore dorhás goijjé de, yiánor fúañti zoldi Lebnanottú Israelor military tuli félaibar de lorai bon goríbolla yó aros goijjé. Lorai ibár modde Iranor de Amerikar dormiyane óiye de híbar modde Amerikar torfóttun US dollar 40 billion uore foijjonto dollar luksán óiye de yián zana giyé. Yián óiye de US Iran report. Bormar zulum hái Arakan State Maungdaw Butidong de saitwe de oinno aró Ratidong elakar bútottun kessú Rohingya ókkol Bangladecot foóñiccé goi, ziín niki 2 lak hañsé foijjonto e Rohingya ókkolottún zaga loi, táka loi beca beci duk fadde hálot loiyóna Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotore dorhás gorí noiya hálotor modde foóñiccé de e Rohingya refugee re kessú zaga barái dibolla buli UN or torfóttun dorhás goijjé de, yiánor fúañti óna UN or de Bangladecor hókumot loi mocora gorí noiya hálotor modde foóñiccé de e Rohingya refugee ókkolore zaga dibolla de, sahara dibolla de, ar Rohingya ókkol modot faibolla buli modot modotor dorhás goijjé dé híyanor fúañtana noiya kisúmor zaga barái aibólla buli dorhás goijjé dé híyanor uore kessú Bangladecor local daidor ókkol loiyó mocora gorí mabala yíanoré sinta báfona gorí zaibou dé yíanor fúañtana Arkanor bútore lagatar modé zulúm soledde hálot loi noiya hálotor modé foóñsir goi dé e Rohingya ókkol zaga faibolla dé ehón beca beci kuta katta hoiyé dé híyanor modé Rohingya ókkol beci sintat asé. Mumikká zaga barái dedde óile Rohingya ókkol táki dedde hána fina loi, sola fira loi beci asán óibo dé endilla dahá zar buliyó hoiyé. Yián óilde Bangladesh UN report. Myanmar UN or nomainda Mrs Jale bicafottor hottún Bormar hálot hóraf ónor zoriya Borma hódiyan fura duniyar bútore solom boror modé hórafor hálotor modé foóñsce goi dé yíanor fúañtana Bormar military toroftún endilla kisúmor lagatar modé hámla de zulúm gorédde óile Borma aró yattór hóraf ói zaibou goi, decóitta manúic aró duk faibou dé yíanor fúañtana. Ehónor thaim modé Bormar military chief Min Aung Hlaing e nizor power ore thikai rakíbolla buli USDP de military loi miliyana bút goriyana military e power ore thikai rakí Min Aung Hlaing ore power or modé president banai dé yían ekkán decóittar uore zulúm ódde duniyar torfóttun kanuni luwa no zade héndilla kisúmor bút ar military e decór bútore soledde kún hórabi zulúmore bon goríbolla dé decór bútore asé dé dai beggún loi mili mabalare cántir torof hól goríbolla dé ar Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti de ziín niki bekosúr ziyólor modé manúic ókkol bon gorí kinore zoldi eri dibolla buli UN or nomaindaye Bormar military re dorhás goijjé dé híyanor fúañtana. Mumikká endilla kisúmor hálot soledde óile Borma aró hóraf ói zaibou dé héndilla lagedde yíanor uore sinta zahér goijjé. Yián óilde UN report. Russia de Ukrainor bútore soledde lorair mabalare thándar torof hól gorí zaibolla kucíc gorí aileyó Russiar hókumotor president Putinor dhaiye Ukrainor uore dhoóñr hámla goijjé dé íbar modé héndilla miyula ónor zoriya beca beci hala zor ókkol ónor zoriya Ukrainor decóittar uore luksán edde héndilla biyaram loi mukabela gorí za foredde yíanor fúañtana. Mumikká aiyédde thaimor bútore Russiar torfóttun Ukrainor uore dhoóñr hátiyar loi hámla goríbou dé héndilla dehá zadde lot fadde yían loiyana Ukrainor modé asé dé manúic ókkolore beci húciyar tákibolla dé ar manúic ókkolore beca beci ehónor thaimor modé seton tákibolla buli Ukrainor president Zelenskyr torfóttun decóittare dorhás goijjé dé yíanor fúañtana. Mumikká Ukrainor uore Russiaye dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorí fare dé héndilla dehá zadde yíanor fúañtana. Duni decór bútore thándar torof lorai bon goríbolla kucíc goríleyó Russiar torfóttun inkar gorér ar Russiar torfóttun din bodin Ukrainor uore hámla gorí dibat beci decóitta manúic ókkol mara zadde yíanor uore insaniyotor hókor dhaiyo sinta gorér. Mumikká lorair hálot beci hóraf óibo dé híyanor fúañtana beca beci héndilla manúic ókkol hótom ói dé héndilla chemical hátiyar ókkol Ukrainor uore estemal gorí dé héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óilde Ukraine Russia report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí Malaysiar bútore bekanuni de card nái de, passport, visa nái de héndilla manúic ókkol gireftar goijjé dé, ér bútore héndilla beca beci manúic 300 uore foijjonto gireftar goijjé dé, ér bútore Borma, Bangladec, India, Nepal, héndilla China, Pakistan, héndilla aró beca beci decór manúic ókkol gireftar goijjé dé híyanor fúañtana Rohingya ókkol dóra háiye dé híyan zana giyé. Immigration or fulicor hotá hoiya zimmadar torfóttun ziín niki bekanuni Malaysiar zobinor modé táker, honó hagos sotro de document card nái de héndilla manúic ínore kanunor torof sáza di zaibo buli yó Malaysiar fulicor dhaiye elan goijjé dé híyanor fúañtana. Malaysiar zobinor bútore beca beci yattór manúic dóri zaibo dé yíanor fúañtana ehónor thaimor modé Malaysiar modé asé dé manúic ókkolottún nera gola de ham horosor de beca beci diyan di solon beca beci zoruri. Ehónor thaimor modé mumikká Malaysiar hálot beca beci gorom ói aiyé dé híyanor fúañtana manúic ókkol beca beci dóri zaibo dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óilde Malaysiar report. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun foila baror cúrur modé power ore gosí loiyóna diyan decor modé zaibolla sóforor ruwana loiyé dé, ér bútore ek lomborot Malaysia, yar baade China modé sófor goríbar asé dé híyanor fúañtana. Malaysia modé sófor goijjé dé íba modé Bangladec edde Malaysia loi taallukot rakí ham gorí zaibo dé yíanor fúañtana. China modé sófor goríbo dé íba modé héndilla technology r uore de China loi yó beca beci de torkir sáñte decóre ham horosor uore de héndilla decóre torki goríbolla buli duni dec loiyóna sófor goríbo dé íbat mocora goríbo dé híyanor fúañtana. China modé sófor goríbo dé íba modé Bangladecor bútore refugee ókkolor muckil muckilotor mabelar uore yó mocuwara gorí zaibo de héndilla báfa sinta asé buli yó Bangladecor hóboror riport mutafek zana giyé. Malaysiar modde sófor goijjé de íbar modde duní decor yó taallukot baráibolla de ham horosor uore de héndilla iskuliya fuaindor elómor uore yó mocuwara gorí zaibo de héndilla asé de yían zana giyé. Yían óiye de Bangladec riport. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onorá beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.